Nyob zoo lawm, hnub no peb tuaj mus pem Nyab Laj ciam teb na, tuaj mus pem sab ciam teb Nyab Laj na, zoo nkauj tiag tiag li os. Peb tuaj txog ntug kev no ces pom tus dej no tab sis peb ib txwm tsis tau tuaj dua, tsis tau paub tias tus dej no hu cas na, tab sis zoo nkauj tiag tiag li, ntws puag saum hauv txoj saud los. Zoo nkauj tiag tiag li os, peb yuav so noj tshais me ntsis ntawm no na, rau qhov tias peb tsis tau noj tshais li. Tam no yog 7 moos tawm na. Ua, zoo nkauj tiag tiag li os tus dej no na. Saib tus dej no me ais tso. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Ua cas nyob ze puag nram peb nyob xwb lauj. Deb dhau ces neeg tuaj tsis txog li os, peb tsis tau paub tias tus dej no hu cas li na, rau qhov tias peb tsis tau tuaj dua ces tsis paub tias tus dej no hu cas li, qhia tsis laib lub npe rau nej os. Zoo nkauj tshaj plaws li os tus dej no na. Peb yuav noj tshais na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Es twb neb puas nqaij ntais a? Nqaij ntais muab cov nqaij ci tso. Yuav cov noj cov nqaij ntawd. Thaij wb sib khawm tiag ha, romantic tiag ha.